West District tai Sipahijola District bai rwrijak mo Mandai Hall o salsani chini fellowship panda. Mo pandani ojama borom gwnang Sodor District ni Vice President chini takhuk okra Usha Debbarma no hambai. Tai boni logi logi chini tinini salsani seminar ni panda okra chief guest, borom gwnang Jagadish Debbarma, Chairman of TTAADC Council. Boni logi logi teibo hambai ma yapharo chini EM, borom gwnang EM Rabindra Debbarma, Honorable EM Education, TTAADC, tai borom gwnangjwk Swapna Debbarma, Tripura State Assembly, teibo oro manjak phaijak chini TF ni Central ni Vice President, GS, AGS, tai duita district ni block level. Ang bumung khuliya, block level Simna block, Wakhinagar Bujongnagar block, Mandai block, mo West District ni, Agartala Municipality Town Committee, tai ngo Takarjola block, Gulagati block, Charilam block, TTAADC headquarter. Mo chwng tini o block ni counting naikha khai chwng belai kisa. Haiphano jora hamyani jorao tini bwswk kai ani sebok khlainai takhuk okra, bukhuk okra, joto oro je respond rwui nijini samungno khibiui phaima bagwi norok jotono puila ani khulumma, chibai tei hambai yapharo. Tai oro teibo chini senior citizen je tamsing phang thik bung mel phang. Borok chini palono kuno ek somoyo sorkari sebok tongbaimani. Borok tini haba yakarbaikha, yakarwibo borokni khao achugwi tongna muchungjakya. Dophani samungo, dophani bororokno ao maya phano kisi misa chubanani bagwi borokni je kha tongthokmani phunugwi tongmani. Aboni bagwi borokno belai khe hambai, chwng bai baksa oro achugwi tongmani. Tai chwngno chubanani bagwi je oroni chini cherai rok, student rok tini chwngno chini oro opening song ri kwlangkha. Abo borokno ang hambai yapharo. Tabuk 2022 puila TF achai. 22 ni simi tabuk 2025, 4 years plus, 5 bosor running mo TF. Belai khe chwng borok khoroksa 5 bosor wngkhai kok maya kho, schooling tongya kho. Hai phano mo TF ni lai thangjak itihas no naharwi naikhe, Tripura hao kwbangma kungthai barani songothon tongmani, abono jotono Bubagra Pradyot Kishore Manikya bini warriors hisabe naharwi chwng sebok khlainairokbo bono logi song rwano dophani samung tangthani. Abo hai khe uansugwino agio jemon buphak kaisa tongma hai, kwcharo pling poro wngkha, tabuk chwng buwa kaisa o bachalaijak. Chwng joto chikon mikon dolno swbaiwi, au, seba khlainairok kaisa no wngthun, boni bumung TN. Obo hai khe chwng puila achaimani 2022 salo. Boni pore tabuk ani sai swkang kisa sa uansuknani kok sanani try khaikha, chesta khaikha. Phiya chini Brotherhood Organization, chini ma pha hwnwi chwng Bubagra no poito chao. Bubagrani thansani naharmungno chwng thansa naharo. Kungthai bara Tiprasa ni dukho durdosa o chubanani bagwi mo TF ready. Haiphano norok praino ang obono koina muchungo. Jehetu chwng tini kwbangma chini narwai okra rokno chini oro phaina bagwi chwng koimani. Tini jorao Bisramganj o chini Oijoma Bubagra bini emergency program, kotor program tongmani bagwi hoito chini leaders rok chini aro joto present tongmaliya. Haiphano jotono over phoning ang bai contact khlai baikha. Chwngno nakardi, chwng obo jehetu chwng Bubagrano naharwi cholinai, Bubagra je jaga tongo chwng a jaga bini logi song hisabe ma tongo. Chini minister bo sasingo phone khaiyokha, aro chini Takarjolani MLA bo phone khaikha. Chini Charilamni MLA bo phone khaikha, chini Subodh sir, tai Golaghati-ni MLA phone khaikha, chini MDC rok bo phone khaikha. Jai hok, haiphano chwng oro chini bwskango mankha, chini TTAADC Council Chairman borom gwnang sir no, teibo mankha chini EM Education, TTAADC, o sir no bo chwng mankha, local MLA, chini Mandai Assembly Constitution MLA, chini borom gwnangjwk madam no bo chwng mankha, kokrwi chini bwkha belai kuar. Haiphano tabuk ani TF sebok khlainai kormochari rok, borokni thani o ang mono sana muchungo, chini sir ni thani o omono sana muchungo, chwng Tipra Mothani thansa no naharwi chwngbo thansa. Oboni bagwino chwng tini joto thansa. O thansa no chwng o thansa wngwi tongmani chwng TTAADC tabuk chini yaphago. Chini Brotherhood Organization ni yaphago. Aboni bagwi chwng borokni thani poito thango. A poito thangma bagwino borokni sakao naharwi ang mono sana muchungo. Ani sebok khlainai rok ni dukho durdosa o nichoi borokni bokhorogo uansukma tongnai, borok uansukma narwknai, chini kungthai bara sebok khainai rokno chuba thani o chwng obono poito khlai. Teibo boni logi logi ang sebok khlainai joto mo duita district ni joto block ni ani khajani sebok khlainai takhuk tei bukhuk dorongni thani ani obono kobokmung. Tangwi hinkhe dophano hamjagwi chwng jehetu sebok khlainai rok, chini dopha tini sudu o duita district ya. Tripura o administrative district atta tongo. Atta ni bisingo chwng oro duita district se, tei baki soita district tongo. Mo sohor bitik district, o jaga no sebok khlainai bo kwbang, kintu chwng nukjago tamo. Bishes khlai sebok khlainai ni bisingo phwrwngnai. Oro o chwng judi no tabuk bachalai naikhe 80, 90% chini phwrwngnairok. Chwng aboni bagwi dophano hamjakmani bagwino chwng phwrwngnairokno nok ganani twika tolani kisa ongkhor hwnkhe se chwng kachik kapra wnglai. Hwnkhe Tripura ni kungthai bara dopha to oro simi ya. Tabukbo chwng sai mano, chini North, Longtrai Valley, Dhalai, aro prai 60 school ni kwbang single teacher. O jorao chwngbo jemon chini okrarok, tini chini open political khainairokno chwng kok satwi, chwngbo abono nijerani bisingo chwng judini dophano hamjakkhai. Tini chini senior citizen rok tabuk phano borokni selemano seliya, dophano chubanawi tongma hai, chwngbo kisa sa sacrifice khaina. Oboni logi logi tei kaisa, chwng kaisa tei kaisa judino relationship narwgwi maya khai, chini uansukma, chini naharma kuno dino abo chwng success khlai maya. Tangwi hwnkhe open political sebok khlainai chini oro kwbangma branches, TF, TWF, YTF, TISF, chini father organization khai Tipra Motha. Chwng nok khungsao ekta family o chwng judino khoroksa family ni pach jona bwrwi bwsa bai chwla bwsa pach jona tongkhai, a pach jona bwsarok judino thansa wngmaya hwnkhe, tei buma bupha bai close chapter o sogwiya khai, a nukhung kuno dino successful wngwi maya. Sei rokom chini TF Tripura hani kungthai bararok Bubagra thansani mari hwnwi chabwi rwphano siya, oro nichoi kisa na ki kisa weak point tongo. Siya abo chwng TF da weak, Tipra Motha da weak, TWF da weak, TISF da weak, abo siya. Kaje ang obono request chini open political front rokno, chwngno phwrwngnani bagwi nichoi borok chini bagwi uansukgano. Tini ang obono sao, o duita district o o hall jaga rimaya. Ang mono sana muchungo. Ang khoroksa TF ni block level ni executive member. Othocho TSF khna, TF khnayawi no sejakmani jaga bo tongo. Jate aborok ontoto pokhe chini TF ni knowledge ni madhyome abo success wngkha ang hamu hwnwi ang abono request ani koimung. Joto samungono. Abo hai hwnkhe kha khaio bwskangni salo chwng teibo chini open front, chini dopha ni samungo mo sebok khlainairok kaisa wngwi teibo yapri salai mano. Tei kaisa ang obono sana muchungo. Chwng hoito tabuk present ni bumung hamya wngwi tongo. Samung yaphango agi tangthani chaya chukya tongkhai, tabuk je bwskango tongnai borokni mung thangnai. Oro 100 jonani bisingo, 100 jonani bisingo 80% borok TTAADC ni sebok khlainai. Tei baki 20% ba 25% state government ni. Kintu tabuk Open o chwng uansugwi thangkha khe, state o bo chwng share tongo. TTADC prosason to chini nijiswo. Hai phano ang bono request khaina muchungo, chini sir chwng jehetu tongo, 357 pensioner tabuk bo kwchajak. Government ni uansugwi thangkha khe, chini je 357 pensioner, aboni bisingo thangnai last January mas 42 pensioner regularize wngkha, pension mankha. Baki tabuk 315, 315 jonani pension kwchajak. Manyakho. Chwng, ang soyong, ani Vice President, TF Central Committee rok, koyekjona leader rok tlangwi CM ni thani chwng thangkha, thangphuru chini CM, TTADC, borok bo state ni Chief Minister ni thangkha, tangwi hwnkhe abo kotokguli factor, o factor wngkha obono 1984 ni simi Tripura State, TTADC administration achai phaiwi o 2024-25 o highly pensioner kwbang. Aboni swkang khe maso 10 jona thango, 5 jona thango. TTADC ni belai khosorjak rang a phaima bai phang kabar wngo. Tabuk 157 jona, ai sorry, 357 jona no pension rina hwnkhe 107 koti rang nango. A rang eksate phaiyani bagwi abo rimai ang tongkha, agini simi rang gojakya, abo chini CM chwngno copy bo phunukha borok rang sanmani. Aro government ni thani o 107 koti nango ekbare. Abo mayani bagwi tini amo kwchai tongkha.